Demokratie ass fir mech absolut Fräiheet. Fräiheet ouni Demokratie gëtt et net an dofir ass et esou wesentlech, datt mer eis dofir asetzen, datt mer dofir kämpfen, och elo nach, well Demokratie ass ni ginn, Demokratie ass ni definitiv, ni gewonnen. Vill Leit wëllen eis déi Fräiheet, déi Demokratie ewechhuelen an eng vun de wichtege politischen Aufgaben, dat ass Dauernd an ëmmer dofir ze kämpfen. Wat bedeit fir mech Demokratie? Ma Demokratie ass fir mech d'Recht op Matbestëmmung, datt jiddwereen am Fong kann do seng Meenung zum Ausdrock bréngen, wou en och concernéiert ass. Dat kann natierlech d'Wahlrecht sinn, mee dat ass awer och eng Biergerbedeelegung oder e Schülercomité, dee sech zum Ausdrock bréngt. Wichteg ass einfach, datt d'Leit kënnen matbestëmmen. Demokratie, dat bedeit virun allem, datt d'Leit alleguerte kënne matschwätzen, dat heescht, datt jidderee seng Iddie kann abréngen. Ech mengen, dat ass eppes, wat mir an der csv pflegen a ganz villen Aarbechtssëtzungen, wou jiddereen, Mandatairen an Net-Mandatairen, hir Iddie kënnen erabréngen. Dat ass wichteg och fir herno déi Décisiounen, déi mer treffen, datt déi och iergendwou bei de Leit ukommen a bei de Leit verstan ginn, wa se se och mat selwer decidéiert hunn. Dat ass eis immens wichteg. Demokratie heescht fir mech, Politik mat de Leit a fir d'Leit ze gestalten. Et ass wichteg, datt een en universaalt Wahlrecht huet an datt eis Matbierger och hir Stëmm zum Ausdrock bréngen um Wahlsonndeg.